Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa angni channel-ona. Name dal·gipa video-no angni biming Dolson D Sangma ong·a. Indegiming ripengrang da·silba anga na·songna interesting video-ko ra·baaha. Indegiming video-ko na·song first a·bachengaoni last bon·aona niangbo. Indegiming bilongen interesting video ripengrang. Indegiming an·ching chong·motan ripengrang anga da·sal na·songna application mingni review-ko ra·baaha. Jerangan ong·a bilongen interesting application, indegiming camera-ni tricks-koba anga na·songna aganatgen, uan baksana aro gipin gipin application-rangni tricks-ko anga na·songna aganatgen. Indegiming without wasting of time, चलिए video-ko शुरू करते हैं. Indegiming video-ko start ka·na skang anga na·songko chone request ka·na ska, je na·a angni channel-ko da·alo ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro nikenggipa bell icon-koba sikdepe donbo. Jedakode anga jen somoio video-ko upload ka·a uno skanggipa na·songna angni video-ni notification sokange na·song angni video-ko skanggipa nisona man·a gita dake. Indegiming ripengrang indiba bell icon-ko sikdebosa ne, bell icon-ko sikdebosa na·songna notification sokanggen. Indegiming da·o an·ching re·na number 1 application-chi ba number 1 apps-chi. Indegiming number 1 apps-ni bimungan ong·a Superfish Launcher. Indegiming bimungan ia Superfish Launcher, indegiming kamba uandakgen bilongen super kam ong·a. Indegiming ia application-ko open ka·o na·songna indirike simply indirike direct ge·sa launcher ong·ani gimin indirike na·songni page open ong·jolaigen. Iano da·o na·song nikenga, as you can see, da·o bilongen dingtangjolaha mo. Iano na·song da·o nikenga, baitana dingtangaha angni page. Uni ja·mano na·song maming dakna nangja, indegiming na·song ia application through na·songni page-ko ba na·songni home setting-ko na·song change ka·na man·a. For example na da·o na·song ia photo-o anga na·songna mesokatna. Na·a ia photo nikenga, ia contact-ko na·a jeko aganode dingtang biming seeming ba dingtang photo-rangko doneming na·a dingtang biming see donna skang ong·ode, friend system na·a ka·na skang ong·ode nang·na bilongen namgen. Indegiming da·o anga na·songna mai dake ka·a uko na·songna da·o anga mesokatsana. Indegiming ia application-ko open ka·bo, uni ja·mano indirike direct page open ong·jolaia. Uni ja·mano da·o anga iano na·song nikengaba mo, iano na·song da·o nikenga Facebook. Indegiming iako anga mai dake change ka·a uko da·o na·song niangskabo. Indegiming iako indirike sikdepe dongbo, uni ja·mano edit option dongaba mo, ia edit option-o indirike sikdepatbo, uni ja·mano iano na·song nikenga Facebook-o pencil, indegiming iano na·song re·babo, uni ja·mano Chrome, sorry, from pic no crop, iano na·song indirike sikdepbo, sikdepan ja·man iano an·chingko photo ra·china aganenga, indegiming na·song je photo-koba iano dona man·a ne, na·songni skako na·song iano photo choose ka·na nanggen. Indegiming anga na·songna ia photo-ko anga na·songna save ka·e da·o mesokatna, anga iako select ka·aha, indirike select ka·aha. Uni ja·mano ong·aha da·o na·song nikengaba mo. Uni ja·mano na·a bimingkoba iano choose ka·eming jeko aganode seeming dona man·a, na·a Facebook-ko mai dake na·a see dona ska ba nang·ni ripengskarangna na·a ma·siatna sikja, nang·ni mobile-ni application ba nang·ni home page-rangko ma·siatna sikja ong·ode. For example, na·song bimingrangkoba na·songni bimingrangko see dona man·a indirike. Uni ja·mano bas na·song iano indirike tick mark dakate, okay dakatebo ong·aha ripengrang da·o iano na·song nikenga, as you can see mo. Indegiming bilongen interesting, ian ong·a number 1 application, da·o an·ching re·na number 2 application-chi. Number 2 application-ni bimungan ong·a Camera Guard. Chong·motan ripengrang na·songni ripengskarang ba nang·ni uigipa ma·sigipa mandeba uigijaba nang·ni mobile-ko rim·eming nang·ni camera nama bilongen nang·ni camera namani gimino nang·ni mobile-chi photo ka·na am·enga ba nang·ni mobile-ko ra·angemna photo ka·enga ong·genchimode na·songni camera-ko protect ka·na man·gen ba secure ka·na man·gen. Bilongen interesting, indegiming unade na·a ia application-ko open ka·bo, indegiming ia application-ni bimungan ba apps-ni bimungan ong·a Camera Guard. Saobarangde aganata application-ni bimingko agan saksakonan app-ni bimingara mai inerang comment ka·e sing·ata. Indegiming application apps ia apsanan ne, indegiming application-ni bimingni aganoba uan na·song ma·sibo aro apps-ni bimingni aganoba uan na·song ma·sibo. Indegiming apps-ni bimungan ong·a Camera Guard. Indegiming ia badianiko download ka·na nanga, anga na·songna sulsul video-on agangen. Uni ja·mano application-ko open ka·o indirike interface ong·gen, una na·song skip dakbo. Aro skip dakatbo, ripengrang iano na·songko aganenga skip dakchina ne. Uni ja·mano na·song skip dakata ja·man na·songna indirike interface ong·gen ripengrang. Iano na·song nikengaba mo. Iade indirike guri ka·men dongaia. Uni ja·mano iano na·song nikenga off ong·e dongenga. As you can see, iano na·song nikenga. Indegiming iako na·song on ka·na nanggen. Indirike iano sikdepatbo, uni ja·mano permission on·na nanggen an·ching. Uni ja·mano an·chingko device administration-chi re·anggen. Uni ja·mano iano na·song active ka·na nanggen. Ia active-o indirike sikdepatbo. Uni ja·mano da·oba permit-o na·song sikdepbo. Uni ja·manode iano na·song nikengahabana. Da·o accessibility-chi an·chingko ra·anggen, uno an·ching ianoba ge·sa permission on·na nanggen, uni ja·manode an·chingni kam ong·aha. Da·o anga mai dake ka·a uko na·song da·o niangskabo. Indegiming iano anga re·baha, uni ja·mano Camera Guard-o anga sikdepna, uni ja·mano iano na·song nikenga allow user tracking, iako na·song indirike on ka·atbo, uni ja·manode ong·aha full successfully, da·ode an·chingni setting nikjok. Da·ode iano na·song nikenga, indegiming you are not protect, deactivate. Indegiming ong·aha ripengrang, indegiming da·ode mai dakana, je mandeba nang·ni camera-ko open ka·e nichina mo, photo ka·na ineming ba je daknaba nang·ni camera-ko chalaina am·china unode camera open ong·jawaha. Da·o anga na·songna mesokatna indegiming. Da·o anga angni camera-ko open ka·e na·songna mesokatna indegiming ia camera indegiming iano anga sikdepna. Uni ja·mano anga sikdepaha. Sikdepan ja·man iano na·song nikenga. Nibo security policy restricts use of camera. Indegiming darangsa anga sikdepna. Uni ja·mano nibo camera-kon open ka·na man·jaha. Indegiming na·song direke secure ka·e na·songni camera-ko dona man·a. Indegiming ian ong·a number 2 application ripengrang. Indegiming na·song iako deactivate ka·na skangode uandakgipa ua application-chin re·angeming na·song uko off dakataibo, simply ianona re·babo, uni ja·mano iako direke off dakatbo, uni ja·manode na·song na·songni camera-ko on ka·e niaibo ong·ainok uni ja·manode. Indegiming ian ong·a number 2, indegiming da·o an·ching re·na number 3, ianike last-gipa application-chi. Indegiming last-gipa application-ni bimungan ong·a ripengrang. Last-gipa application bilongen interesting aro bilongen ga·sua, indegiming application-ni bimungan ong·a ba apps-ni bimungan ong·a WFBS. Manede ia application mai dake kam ka·a uko na·song niangbo. Indegiming basically important na·song WhatsApp darang jakkala, indegiming WhatsApp jakkalgipa WhatsApp user-rangni gimin bilongen interest ong·gen. Uara mai dake da·o na·song niangskabo. Indegiming an·ching WhatsApp-o mo ripengrang, indegiming an·ching WhatsApp-o mai dakana, an·ching WhatsApp-o an·tangni status jeko aganode an·tangni status-na an·ching bang·a jeko aganode status-na video tarion an·ching maibani agrede tarina man·jamo. 30 second, I mean to say, ia 30 second-ni over-de an·ching tarina man·jabamo ba post ka·na man·jaba an·chingni status. Indegiming ia application-ko jakkale na·song jegitaba video ro·bo ba jegitaba video dal·bo uko na·song upload ka·na man·gen na·songni status-o. Indegiming bilongen interesting ripengrang, indegiming setting mai dake ka·a uko na·song da·o niangskabo. Indegiming ian ong·a ua application WFBS, uni ja·mano ia application-ko open ka·bo, open ka·o na·songna indireke interface ong·gen. Uni ja·mano iano na·song nikengabamo. An·chingna da·o anga mesokatna na·songna indireke interface ong·gen, mamung dakna nangja. Uni ja·mano iano na·song nikenga auto post, anga da·o na·songna mesokatna ia auto post, ia auto post-o na·song sikdepbo. Indegiming auto post-o sikdepo na·songko indireke redirect dakanggen, indegiming badia video-ko na·song jeko agano nang·ni status-o, WhatsApp status-o na·song upload ka·na skoa ugipa video-ko na·song iano choose ka·na man·a ripengrang. Indegiming anga iano choose ka·na jesik minute ong·bone ripengrang, indegiming minute 5 ong·bo, minute 6 ong·bo, ba kanta 1 ong·bo, na·songni skako na·song iano choose ka·na man·a. Indegiming anga ge·sa na·songna choose ka·e mesokatna, indegiming ia video-ko iano na·song indireke sikdepataibo. Uni ja·mano na·songna indireke interface ong·gen aro na·song ia ka·mao nikenga split. Indegiming ia split-o na·song indireke sikdepatna nanggen. Uni ja·mano please wait ine aganenga, on·tisa process ra·gen. Uni ja·manode ong·aha an·chingni kam, indegiming da·o process ra·enga ripengrang. Process ra·a ja·mande na·songko indireke redirect dakgen. Uni ja·manode iano na·song nikengaba WhatsApp mo, indegiming WhatsApp-o sikdepatbo, WhatsApp-o sikdepata ja·mande ong·aha ripengrang. Iano na·song nikengabamo, iano nang·ni status. Iano my status, indegiming ia my status-o na·song indireke sikdepatbo. Uni ja·manode ia tir nikenga, ia tiro indireke sikdepatbo. Uni ja·manode jegitaba video ro·china ua video na·songna iano da·o mesokgnok. Indegiming iano da·o na·song nikengabamo video da·o mesokaha. Uni ja·manode iano na·song nikenga, iano tir, ia tiro na·song sikdepaton da·ode send ong·ainajok. Anga da·o jeko aganode second 15-ko anga na·songna select ka·e mesoka. Indegiming ro·gen ingipao, video ro·gen ingipao, loading ra·na ru·utgen ingipao. Indegiming na·song kanta 1-ba ong·bo ba minute 5, minute 6-ba ong·bo na·song iano WhatsApp status-o na·song jegita video ro·akoba share ka·na man·ane ripengrang. Indegiming an·chingni status bar-o indinaride an·chingni official WhatsApp-ode an·ching 30 second ba 15 second-ni batgipako ba 30 second-ni batgipakode an·ching man·jamo. Uni ja·manode ia tir nikenggipao sikdepataibo. Uni ja·manode ong·aha ripengrang. Indegiming bilongen interesting aro most useful application-rang ong·a. Indegiming application-ko na·song neng·rae am·na nangjawa. Indegiming link is in the description. Indegiming na·song unoniko re·angeming install ka·e jakkalbo. Indegiming bilongen mitela na·songni gamchatgipa somoiko on·e nianina aro ia application-rangko mai dake nika uko na·song comment ka·eming angna comment section-o aganatbo. Indegiming da·alni video-de iasan, indegiming bye everyone.